di'ak maluk sira, hamutuk fali ho ha'u Emerenciana Pinto, ohin programa editoriál. Edisaun STL ohin sei publika notísia oioin, maske oras ne'e ho estadu emerjénsia, maibé STL kontinua fó atendimentu ba klientes no leitores sira. Hanesan ita-boot sira hatene, hahú segunda to'o sesta STL iha programa editoriál ho tópiku ne'ebé mak la hanesan. No edisaun ohin mak ho tópiku hatudu prátika polítika la di'ak ba povu. Atu hatene kle'an liután kona-ba programa ne'e, iha ona ha'u-nia sorin, editór Germano Souza. Loron di'ak, editór. Loron di'ak, obrigadu. Sin, esplika, editór bele esplika kle'an liután kona-ba programa editoriál ba edisaun ohin. Programa editoriál ba edisaun ohin, ami foti títulu kona-ba hatudu prátika polítika la di'ak ba povu. Hatudu prátika la di'ak ba povu ne'e relasiona ho situasaun impase polítika ne'ebé agora daudaun akontese iha Timor laran. Hahú husi 2017 to'o ohin loron seidauk iha solusaun atu rezolve problema ida-ne'e. Tanba ne'e halo populasaun sira sai vítima. Ida-ne'e mak ami foti, atu nune'e foti títulu hanesan, atu nune'e hanesan parte ida mós fanu ita-nia na'i-ulun sira, atu nune'e sira bele buka solusaun hodi rezolve problema ida-ne'e tuir matadalan polítika ne'ebé maka fó dame no pás ba rai doben Timor Lorosa'e. Ida-ne'e maka konteúdu ne'ebé maka ami foti ohin loron ida-ne'e. Sin, hanesan mós editór esplika tiha ona katak programa editoriál ohin mak hatudu prátika polítika la di'ak ba povu. I husi STL rasik solusaun di'ak saida mak husi STL halo, liuliu aloka ba jornalista sira atu nune'e buka nafatin notísia ne'e rasik? Sin, obrigadu. Solusaun ne'ebé maka atu foti, atu nune'e hodi bele hakotu impase polítika ida-ne'e maka presiza na'i-ulun sira, lideransa sira fó liman ba malu, hodi buka solusaun tuur hamutuk, atu nune'e bele rezolve problema ida-ne'e, liuliu liuhusi dalan diálogu. Tanba ita-nia na'i-ulun sira, iha tempu hirak liubá sira rasik ko'alia kona-ba diálogu, nune'e mós ko'alia kona-ba rekonsiliasaun. Rekonsiliasaun ho diálogu buat la ketak ida. Ita-nia na'i-ulun sira bá halo rekonsiliasaun iha fatin seluk, bele rezolve ema seluk nia problema, tanba sá maka iha Timor-Leste labele. Tanba ne'e maka solusaun ne'ebé maka atu presiza hakotu impase ida-ne'e maka la seluk la leet, tenke diálogu. I haluha han tiha egoízmu, atu nune'e fó liman ba malu, hodi ko'alia rezolve problema ida-ne'e. Tanba ho situasaun polítika ne'ebé maka la'o tinan hirak ona, halo populasaun sira lakon ninian servisu, lakon ninian espíritu, i lakon ninian konfiansa ba ita-nian na'i-ulun sira. Atu atrai hikas fila fali povu ninian konfiansa, povu ninian fiar ba sira, maka dalan, laiha dalan seluk, maka tenke liuhusi diálogu. Ida-ne'e mak solusaun ne'ebé maka ita foti, solusaun ne'ebé mak dalan di'ak úniku ba Timor-Leste atu bele hakotu impase ida-ne'e. Tanba impase, ko'alia kona-ba diálogu, antes ne'e mós husi partidu PD ko'alia ona, ne'e nu'udar, ne'e fanu, ne'e katak fanu ona na'i-ulun sira atu nune'e bele hakotu impase ida-ne'e. Sin, editór, hanesan mós ita-boot ohin mensiona katak impase polítika ne'ebé mak oras ne'e la'o iha rai-laran fó impaktu boot tebes ba iha ita-nia populasaun sira. I nu'udar média boot ida mós iha Timor-Leste, oinsá ita-boot sira aloka ita-boot sira-nia jornalista sira atu bele buka notísia nafatin atu bele publika nafatin relasiona ho impase ne'e rasik? Oke, nu'udar média boot, média STL, televizaun STL, rádiu STL, inklui mós média sira seluk ne'ebé iha Timor-Leste. Durante ne'e halo esforsu boot hodi halo notísia ne'ebé maka atrai ita-nia na'i-ulun sira atu nune'e sira bele hakbesik malu hodi rezolve impase polítika ne'ebé maka akontese tinan hirak nia laran. Ida-ne'e maka esforsu média Timor-Leste. Tanba ne'e maka média sempre fó hanoin liuhusi ninia notísia sira ne'ebé mak iha, liuliu média STL, fó hanoin ba ukun-na'in sira atu nune'e sira bele hakbesik malu hodi rezolve problema sira-ne'e. I di'ak ba futuru mai, di'ak ba jerasaun mai. Nune'e para sira mós husik netik hela liafuan di'ak, i husik netik buat di'ak ba jerasaun foun mai. Atu nune'e aban-bainrua jerasaun foun mai bele kontinua hahalok ne'e, kontinua dalan ne'e hodi bele lidera nasaun ida-ne'e ba oin hanesan mós nasaun sira seluk. Ida-ne'e mak esforsu média nian durante ohin loron ida-ne'e. Sin, aleinde iha programa editoriál, editór bele mós esplika kle'an liután kona-ba publikasaun notísia ba loron ohin ne'e, ko'alia kona-ba asuntu saida de'it? Obrigadu. Loron maninuk ba maluk sira. Ohin loron iha notísia STL publika iha notísia ne'ebé mak importante. Primeiru pájina, ami ko'alia kona-ba hatudu kaer ba dame povu. Diálogu ne'e povu. Ida-ne'e katak sá? Ida-ne'e katak aban povu, tanba populasaun sira agora ne'e ne'e sira moris ho situasaun ne'ebé maka hanesan mós ohin sita iha pájina editoriál iha ne'ebá, agora ami foti kona-ba hadau ukun abandona povu. Hadau ukun abandona povu katak sá? La sees husi editoriál ohin. Ho situasaun polítika ne'ebé maka akontese durante ne'e. Akontese durante ne'e, abandona ona, ita bele dehan katak tantu husi parlamentu, tantu husi governu, abandona ona povu nia moris. Populasaun lakon nia servisu, populasaun lakon ninia fiar, hanesan ohin ita ko'alia sita ona uluk, tanba ne'e maka konsidera populasaun sira hanesan husi NGO AJAR hatete katak hadau ukun abandona povu nia vida. Ida-ne'e maka ami foti atu nune'e hatudu ba ukun-na'in sira, ukun-na'in sira bele sente, sira bele hanoin katak ho sira-nia hahalok, ho situasaun ida-ne'e abandona ona populasaun ne'ebé maka agora daudaun halerik hela iha rai doben Timor-Leste. Uluk hamutuk, hametin unidade hodi luta ba ukun-an. Ohin loron depois de hetan ukun-an, ita ukun-an halo tinan 20 ona. Maibé povu sei terus nafatin, povu ne'e sei sofre nafatin. Tanba ne'e maka konsidera katak polítika ne'ebé maka agora daudaun mosu, polítika ne'ebé maka hatudu ukun-na'in sira abandona povu rai doben ida-ne'e. Ida-ne'e maka foti kona-ba ida-ne'e. Sin, hanesan mós ohin ita-boot mensiona katak impase polítika haterus povu i oras ne'e daudaun la'ós impase de'it, maibé ita haree mós coronavírus mós sai preokupasaun ba ita-nia nasaun rasik, inklui mós nasaun seluk ne'ebé mak hamate ona ema barak. I iha ne'e mós iha notísia ita edisaun ohin nian, iha pájina oin mós katak tékniku EDTL hetan subsídiu. Ita-boot bele esplika kle'an mós kona-ba ida-ne'e ba ita-nia populasaun sira. Obrigadu. Ko'alia kona-ba tékniku EDTL fó subsídiu ba, subsídiu enerjia eletrisidade ba povu. Ida-ne'e merese duni, tanba durante ne'e populasaun sira antes seidauk mosu krize, seidauk mosu situasaun COVID-19, populasaun sira sempre hola parte iha hola sosa enerjia eletrisidade. Tanba ne'e, ho hanoin ida katak, ho situasaun ida-ne'e populasaun, governu liuhusi EDTL fó subsídiu eletrisidade ba ita-nian populasaun, ida-ne'e buat di'ak ida ne'ebé maka hodi hakaman populasaun sira ninian sofrimentu, atu nune'e sira karik sira lakon husi sorin karik, sorin sira bele sente kmaan netik katak lakon husi sorin keta sira la hetan servisu, keta sira labele ona halo atividade hetan buat ruma, maibé parte ahi sei naroman nafatin, atu nune'e fó naroman ba sira, sira bele halo netik buat ruma ba sira-nia vida moris. Ida-ne'e mak hanesan tanba ne'e mak foti ida-ne'e sai nasaun mós títulu ne'ebé importante ba jornál STL ohin loron ida-ne'e. Sin, editór. Ita-boot mós bele esplika kle'an liután kona-ba ohin ne'e publikasaun notísia ba STL ne'e hamutuk, mais menus hamutuk hira? Ya, ohin notísia STL, publikasaun notísia STL ohin loron ida-ne'e 16. Husi pájina 1, pájina 2, pájina 4, no pájina 11. Pájina 11 ne'ebé maka hatutan pájina 1 ninian. Ida-ne'e maka ohin loron ida-ne'e. Ba pájina sira seluk, iha pájina opiniaun, no pájina ne'ebé publisidade. Notísia ne'ebé mak publika mak notísia mós hotu-hotu husi rai-laran, ou notísia nasionál. Ida-ne'e mak. Sin, hanesan editór ohin mensiona, i iha notísia ohin mós ita haree katak nakonu ho notísia polítika nian. Ita mós haree katak iha pájina oin rasik, iha mós hateten katak karta destituisaun Aram Banate tuir Aniceto. Ida-ne'e oinsá, ita-boot bele esplika mós ba ita-nia populasaun sira atu bele hatene kle'an kona-ba. Sin, obrigadu. Ida-ne'e tanba saida ba Banate tuir, tanba antes ne'e iha eleisaun 2017. Bainhira iha ne'ebá governasaun ne'ebé maka lidera husi partidu istóriku Fretilin, governu iha 2017, la la'o ba oin, la konsege ukun to'o rohan. Entaun, husi parte opozisaun halo polítika hasoru. Tanba ne'e maka atu hasai ne'ebé liuhusi lei ne'ebé maka iha, ho kompeténsia ne'ebé maka iha, Prezidente Parlamentu Nasionál uza métodu ida-ne'e atu hodi alkansa iha Parlamentu Nasionál to'o ikus mai mosu eleisaun antesipada. Tanba ne'e maka ho situasaun ida-ne'e maka agora daudaun mós ita bele dehan bele akontese fila fali ba governu ne'ebé maka agora daudaun lidera husi Señór Prezidente Parlamentu Nasionál Arão Noe. Ne'e ita bele dehan sira, ne'e ida-ne'e mak katak sira Banate tuir ba malu. Sin, ya, iha mós notísia oin, ya, hateten katak krize instituisaun mosu oje Sumba. Bele esplika kle'an mós ba ida-ne'e? Sin, krize instituisaun mosu oje Sumba tanba situasaun polítika ne'ebé maka sira la fó oin ba malu, la fó liman ba malu, tau polítika ne'ebé maka, ne'e maka ita bele kabe ho ba oin ita dehan katak ho polítika abandona povu. Kuandu osan Sumba ona, maka ne'e mak signifika abandona povu. Tanba povu nia moris liuhusi ekonomia, liuhusi osan iha mak foin ekonomia la'o. Se karik polítika maka hanesan ne'e, konserteza povu nia moris ita abandona. Ukun-na'in sira abandona. I ukun-na'in sira haluha tiha buat ne'ebé mak uluk sira dehan mate ka moris ukun rasik an. Hela ida hela rua bele ukun an, maibé depois de ukun an, saida maka akontese? Depois de ukun an, sira halimar polítika, halimar povu nia vida, ohin loron povu barak mak terus. Povu sai ai-leba, povu sai kiak no mukit, tanba ho situasaun sira-ne'e maka akontese iha rai doben ida-ne'e. Sin, ha'u mós fila fali nafatin ho publikasaun notísia ohin iha pájina kotuk, profile. Ida-ne'e STL loroloron kontinua iha profile ka kada segunda de'it, ita-boot bele esplika kle'an ida-ne'e? Kona-ba profile ne'e rubrika ne'ebé maka importante ba jornál STL hori uluk hori oin. Tanba ne'e maka ne'e kada loron sempre fó sai notísia kona-ba ita fó espasu ida ba ita-nia maluk sira bolu dehan katak profile. Ida-ne'e, nu'udar editór, ita-boot sira loroloron haruka ita-boot sira-nia jornalista kontinua buka, publika kada loron ka oinsá? Sin, ne'e kada loron sempre iha. Tanba ne'e maka ne'e rubrika ida-ne'e importante ba ita-nia jornál ohin loron ida-ne'e. Sin, ha'u mós tama iha publikasaun ba notísia ohin iha pájina segundu nian, kona-ba komunidade balun seidauk kumpre estadu emerjénsia ne'e rasik. Ita-boot bele esplika mós ba ida-ne'e? Sin, kona-ba komunidade seidauk kumpre estadu emerjénsia ne'e klaru. Tanba saida maka komunidade, depois de mosu estadu de emerjénsia, kona-ba ita prevene COVID-19, ba dahuluk kuaze populasaun hotu-hotu kumpre, i kumpre. Tanba buat moras ne'e, moras ne'e maka hata'uk ema, la'ós Timor-Leste de'it, maibé moras ne'ebé maka hata'uk iha mundu tomak i hamate ema barak. Iha tempu ne'ebá, ba emerjénsia daruak, ba emerjénsia primeiru kumpre. Maibé depois de la'o fulan ida, situasaun saida maka akontese, tanba governu seidauk iha hanoin ida para atu fó netik ai buat ruma ba ita-nia komunidade sira, para atu nune'e sira bele hatutan sira-nia moris. Tanba depois hahú husi emerjénsia daruak segundu mai, husi segundu, populasaun sira labele ona hakmatek iha uma tanba saida, tanba sira bá atu buka oinsá sira buka netik ai-han ruma para sira bele sustenta netik sira-nia moris. Tanba ne'e maka hakarak ka lakohi komunidade bele moras ba mós ta'uk obriga an la'o. Tanba emerjénsia ba ona daruak maibé governu seidauk, governu ko'alia de'it dehan osan, osan, maibé osan na realidade seidauk fó. Osan sei liuhusi estudu, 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 bainhira hamlaha la hein estudu. Ida-ne'e maka akontese, tanba ne'e maka ita bele populasaun sira seidauk kumpre loloos estadu de emerjénsia. Sin, nu'udar mós jornalista ida, oinsá ita-boot atu mensajen ba ita-nia, fó mensajen ba ita-nia populasaun sira atu nune'e maske sira buka hahán atu sustenta sira-nia família, maibé kumpre nafatin regra ne'ebé mak iha atu nune'e COVID ne'e labele fó mós impaktu ba sira-nia isin rasik. Oke, obrigadu. Maske nune'e nu'udar lor jornalista la haluha mós hato'o mensajen ba povu doben Timor-Leste ne'ebé mak namkari iha rai Timor Lorosa'e ne'e. Tanba ezijénsia nesesidade moris, tan ne'e povu obriga an la'o hodi buka ai-han, maibé husu labele, tenke kumpre nafatin regras ne'ebé maka husi governu ko'alia kona-ba prevene COVID-19, hadook an husi, atu nune'e hadook an husi moras ne'e. Keta haluha dehan fase liman, tenke fase liman beibeik, labele kaer liman, labele rein malu, tanba moras ida-ne'e tuir peskiza husi doutór internasionál sira katak moras ne'e mai husi dalan atu fasil kona ema ne'e liuhusi asaun sira hanesan. Tanba ne'e mak husu ba povu doben sira, ita-boot sira bele hala'o buat ruma karik, haree ba, keta haluha tenke uza masker nafatin, hodi nune'e bele prevene hadook an husi moras ida-ne'e. Obrigadu. Obrigadu, editór, ne'ebé mak hamutuk ona ho ha'u dada lia iha programa editoriál ba edisaun ohin. Oke, obrigadu. Maluk sira, ida-ne'e mak dada lia iha programa editoriál ba edisaun ohin. Atu hatene kle'an liután kona-ba publikasaun notísia ohin, maluk sira keta haluha akompaña nafatin STL TV iha tuku 6 liu minutu 30, no akompaña nafatin live stream no online kada oras. Antes atu hasees an husi estúdiu, ha'u Emerenciana Pinto, lori ekipa tomak nia naran hato'o obrigada no loron di'ak.